Pagsarmingan. Natural laeng ti panagbiton, no ti puso kan panunod, kat maandingay iti sapuyot ni suliso. Ngam no ti tao ngagbidot wenno agbasulman, agdalat ta silet ti panagbabawi iti kaunggan na, aturan na dagiti bidot na, kat sapulan na tinalintag adana, babaan iti tulong tinamarswa, amang linis iti puso kan panunot na, kat rumusing pinamnama iti kaungkan na. Pagsarmingan. Iyag mo ba'y tapaltog? Gawin ti paltog! Iyag mo ba'y tikko na? Matay kayong agpalpad! Agsaysay-asay, titara, manipod iti ulo na! Pinatay mo na Pia. Saan? Saan nakakriminal? Saan ko pinatay na ita babae? Saan? Arturo! Agyaman ha. Asidig ako niti balay da dyan agayim ko. Baring na matulungan da. Agyaman ha. Sana nakalaktigay. Salagi! Salagi! Dukusan na at talaga. Salagi! Joko! Ayan to. Pasensya kalakuman iti aso. Kunak no makagatag itayan. Nauyong ngamin na talaga ni Django. Nangruna no saan nangamam ti tao. Karigatak lang amin ti may ditayan yo. Kastoy matandi kasasad ko. Sa anak unaya makapag na. Apay ngamin nga imay ka dito kat marigregatan ka unaya. Kwa Johnny, mamabae na kuma yung awanan ti amok nga asitgan. Papagkindawan itulong. Mabisin ako. Awan mo tiyan mo ka. Papangala iti ka na. Ay, anyan tinagbampanaga, Arthur. Johnny. Mala, umunig ka. Sumrag ka di tabalay. Ta mga nung makaungot manin ni Django kun ka. Kat iwat-wat nakapay akagatan. Sige, Arthur. Itugtugaw mo pa ilang dita sofa. Agyaman na, Johnny. Mapit lang, tamang isaganak man iti merienda pagsangwanta. Anya ka mutan, Johnny. Di mo pa'y pilpil yan ti pagtugtugaw iti sofa. Kakaasi akto man namang daldalos dita. Felisa, anya ka kadi?
Kasano ako na makomporme, katamat ti pinagtugaw ko iti sofa. Narugrugitan ti sofa, tadong ritumat nga ti pinagtugaw mo dita amamirmiraot. Tumakdarag langin. Kababayan mo agpaisuta. Nagdong rita ka simrek dito balayo. Ikan nagtugaw iti sofayo. Saan, Arto? Di ka tumaktarpay. Amo ka na banog ka ngay may diti balay. Iso nga itugaw mo kitin, tayo na nam. Di mo ni kaskaso ti asawa. Siya kung ti makamukan kuwan. Itugaw mo kitin. Sige. Mapit lang, ha? Tama nga lang, iti pagsangwan ta. Alam da iti akwarta, Arto. Naimbagla paggatang mo iti masapsapol mo. Amo ka marigregatan ka una yan, ngagmay-may sangag bibiyag. Iso nga alam da ito'y. Imbagla nga igatang mo iti masapsapol mo. Agyaman na, Johnny. Dakila banag da ito'y para kanya. Mabay naglaunay nga umasidag kan ka. Awan mo nga menon te. Amok nga asidgan. Sigala, tisa na nang talikod kanya iti asidag ko kan ka. Arthur. Sige, agpakadak nga ro din. Amang ano, Karo nga aglugso ni Felisa agbayagag pa dito'y. Pasensya ka na talaga kan kuana, pare. Layunak kumay ti groceries ti itad ko kan ka. Ngam amok amarigatan ka amang bagkat amang yawid. Wano, itulod ka lang. Sanin. Agya malakalahin, Johnny. Dakil na balag. Parang pastrek kan, parang tulong mo kanya. Anya kamutan, apay a pinastrek mo dahi di adong rit lang arudan inutil pay. Tangiwat mo, Felisa. Aglablabos kan. Puno matibagbaga ka. Dongrit lang arudan inutil pay. Di ka kadimaasyan iti nagbanagan na. Kasano ang kaasyak ti kaskan kwa na? Kat di natantupay kinaasyan ididata tinagpagpakaasi iding agkidkid daw iti tulong kan kwa na. Idi nagsakit ti inaunang anak ta. Felisa. Imposible na lipata mo ti kinakuspag da idi nga agasawa. Nalpasan da jay, Felisa. Mamakawan ka kuman. Nakita mo tinagbanagan na. Saan una yun ang makakunain? Kasanon numapasamak mo't ka data tinapagteng na. Johnny! Agpanunot ka kuma, Felisa. Laglagi pa managbukol ti lubong. Mabalin nga ita kat makunang adda ka iti ngato. Mapalin mat nga intun bigat kat adda ka iti baba. Iso asursuruan tatagpakumpapa. Tapno saan anasakit arik na enta. No bilang tadumteng tumot ti panawan, apa nagpababata. Naglalangton dagiti mula tayo, tatang. Kasano, nagado tinasursurukan ka. May papan iti panagmula. Kunakno adon tiyam mo, nga may dinagadal ka iti agrikultura. Kat nakarkaron. Ano na yun ang tiyam mo? Talagang sa apara gamuluta langin iti daga, tatang. Awan problema, anak ko. Tinapateg. Kat naragsak tayo iti aramiden ta. Kinawan ti badbaddek tatao. Saan laday ta? Makatulong tapay. Kaya't yung kada nayunan ti daga tayo, tatang? Adalatakan ka day tanak ko. Nakapundar ka maten iti naglawa daga. At dapayan tang-tangtanan ta. Amang suksukay, kadagiti santa na masango asukayin. Tanaglawa at talaga. Pagayaya maklaingin, wano pagpalpalabasak iti oras ti mulmulak.
Tatang? Amok met, abay at alumawlawa ti dagam, at adum ti matultulungam, ngawan trabaho na. Sigod na taong grasa, kan tambay dagiti tangtangdanam itan, nga insurom nga agmula, kan agsukay iti daga. Nagmayat nga mintirik na. No makitak ti pada at tao sumaysaya at ti biyag na. No matulungan da bumangon. Kan mang pasaya at iti biyag da. Pudno da itanak ko. Sana may lawlawag ti ragsak nga itden. Ti panang tulong iti pada at tao. Katagyaman na kiti kinaimbag nga inmulayo iti kaunggak, tatang. Kinaimbag, asaan apulos amay pa iti kwarta. Uno sa nikwalay. Ipampanakkel kayo nga ama. Tasaan kayo manabak ng iti material abanag, ngam nabak ng mati pa nagpuspuso yu iti agkakaimbag nga aramid. Nasaysaya atin tinabak ng iti kinaimbag. Tadayta ti mabalin tayo abalunen, nga aging gay tinagkaysa abiyag, anak ko. Tatang, Laglagi pa makanayon, anak ko. Ti Diyos ket ayat. Makarik na tayo iti ayat. Gaputain mo na, nga inayat na tayo ti Diyos. Iso amin ti pagtataudan ti agkakaimbag abanag. No dakasen ti naramid mo. Kaya tasawen, asaan ati Diyos ti sursurutem. No diket ti bumusbusor ken kuana a diablo. Iso nga amin nga ramiden tayo, ket panunutan tayo animbag. No nasayaat kadimat laeng, awan kadi ti may baddek tayo. Mayan natop kadimat laeng, iti pagayatan ti Apo. Dayta ti pangpangruna tayo a panunuten, iti tunggal ganwat tayo. Tapnosan tayo amayaw awan, bayat ti panagdalyasat tayo dito'y lubong. tatang, Ta saan met aday ti rabaw ti dagati permanente ataem tayo. No diket, agdaldalyasat tayo amin dito'y. Ta saan tayo met amin ataga diti rabaw ti daga. Tapanawan tayon to amin, no dunteng ti kanito, ngayon tay panagpakada. Lisa, alam mo na ito sweldoyo ka ni nanang mo. Di kay mat ngamin imay iti kalman. Iso nga imunan ang nagsweldo dagiti kakadwayong agtrab-trabaho iti daga tayo. Dagayo, sir. Trabahador kami laan. At dayta ka manen. Sir manen di awag mo kanyak. Imbagak lang arudan amanong. Kasano kat da kayo umot ngamin ti boss mi. Sir, Manong Reden. Tadagayo mo ti pakitrab-trabahuan mi. Igam mi lang ti titulo na ngam daga tayo amin. Taday takit nga ro ti pagtataudan ti pagbibiyag tayo. Manong Reden? Un gayam, apeasan kayo anak ka umay di kalman? Kuwang amin, Manong. Intaray ko ni nanang iji ospital tana atake. Naimbag nga rod tana sigod, Manong. Anya? Apay nga ro dadi may bagbagadagos? Diyak kami nan amo ti aramidak, Manong. Tamadanagan ako unay ti kasasaad ni nanang. Kumusta nga ro ni nanang mo? Nakalasatan iti paggad, Manong. Mabit lang nga rod. Awatom na ito, Lisa. Apay day talaga do akwarta, Manong. Naitod mo mo ti sweldo mi kanina na. Inayon mo itaaramatin nyo sa ospital. Ha? Awan mo tanta mo kasabala maitulong mi kini tatang. Tapno malaganan kayo. Malaksid iti panang ikararag mi iti daras ay iimbag ti inam. Ken basit ang maitulong mi para iti masapsapol yu iti ospital. Pasensya amon ti maitulong mi kada kayo, Lisa. Ala, nagdakkel to pa yan ti maitultulong yung agama kada kami, Manong. Sipod inala na kami iti kalye. Tawan mo't balay mi. Nga aging gaita, tagnanaad kamin iti pinarami dyo abalay dagiti trabahador yo. Nagimbag kayo unay, Manong. Lisa. Awan ti kinabak ng mga isubad mi iti kinaimbag yo. Iso ani Apo Diyos la kuman ti makamo amang subad iti kinasayaan. Kan kinaimbag yo nga agama, Manong Reden.
mabisina ko na yan. Nagbita na ibos tinted ni Johnny a kwarta kanya. Uray inininot ko na ibuslat adagos. Ta nagadumat yagas ko anas ka nagatangag. Kanjak pagid din makatumtumar no daduma. Pus ko laglatan tiropak nagpalimos. Tapno tay gatang ko iti kanag. Palimos, sir. Palimos. Nagadon tilimabas. Mawa na talaga timang ti oray gatang kula kumamod iti kanag. Mapanak dita banger ng eskinita. Bareng no adati mapalimusak dita. Palimos, sir. Anay ko. Iyo, tumot kita ang tidalan niyo. Tata, iawat yu ti imayo, tatulungan kayo at tumakder. Yamanag. Aday ta, tata. Adoy ti walker yu. Yamanag manay, babalasan ko. Nagloko mo ti lalaki ang nakadungpar kada kayo. Di na kayo pa'y binangon mo't. Basol ko ngamin ta. Jakit kita di pagpagnak. Gapo siguro niti aglalaw ka marekrek na. Nangan kayo ka din, tata? Kinapudno na mabisina ka una yun. Ay, umay kayo, tata. Mapantayo dita asidag apakanan. Pasensya kayon, no karinderya ang tinangyagak kada kayo, tata. Dito'y lang amin ti kabaalak. Siyak gindi ha. Agad daw iti dispensata. Nataktakan gapuan niya. Basan. Awan anyaman na, tata. Tinapatag kat makapangan kayon. Sige, kanan yun dahi ta in-order tayo para kada kayo. Agyaman na. Siga nga eh. Pwede agorder iti kanan. Kwa, tata. Mapanak namin ni ospital. Isupay nga igatang ko iti agas ni nanang ti igatang ko iti kanak. Day iti hospital di enam. Pengarod nga inyag na palang dito karinderya. Kan ingkatangan nagpay iti kanak no masapol mo ti kwarta. Napadasak mo tinagbalin akas kada kayo, tata. Napadasan mi iti inak tinagbibiyag iti kalkalsada. Ken nagpalpalimos iti agduduma at tao. Napadasak tinabugbog kawan. Sandak lang arudon alimusan, pagsasawandak pay. Ado tirigat ang napadasak, tata. Kitkitaan da lang arudon ang mamirmira utak. Iparupa da pa'y lakanyak dayta. Narigat, tiagbali na marigrigat. Mariknak ti marikrik nayo. Isungay din nakitak ti naramid da kada kayo itay. Maasyanak unay kada kayo taamok ti rigat yo. Babalasan ko. Kadurmandak idi dagiti babaknang. Nang runan no masidagak iti luganda. Agong at dapay no idgamak ti sarming ti luganda tamarugitan ka no. Iso amamirmira utak lang aruden. Nakarkaro pa'y amariknak dayta. Gapumot laang iti aramid dagiti aglablabos ababaknang. Balasan ko. Ha? Ni, tata, apa yan? Ada ka din nasakit kada kayo? Kwa, awan, balasan ko, awan naman. Malagip ko lang, di napalabas,
panagbiag ko. Nalabit, may sakabay ka na kiti. Pinakita kiti madi. Nga agpalimos iti. Nga sikabat iti tulong kanya kita. Ha? Anya ti kaya tiyo asawan, tata? Awan. Di mo mapapanunutan na yan. Sige, mabalin na ko na panawan. Agyaman ang unay, iti panagtulong mo kanya. Mapan ka nito tinam, sigurado nga orurain na kan. Agyaman ang unay kan ka, balasang ko. Lisa, mapan kamin balasan ko. Naitulod na kayo mataniti inam diti pagnanaytan nyo. Agyaman kami unay, tata. Nagdakkel ti na itulong nyo kada kami nga agina. Agyaman tayo iti Diyos. Tanais palit ti peggad ti inam, Lisa. Inaramid milaang ti ammo mi apagrebengan mi kas tao. Ti tumulong, iti pada tao. Tata? Kan may saan kayo nasabsabali kada kami? Isu nga awan nga rod ti sabali nga agtitinulong. No saan ada tayo matlaeng balasang ko? Awanan ti makunak, tata. Naggasat kami iti inak. Tanam-amuda kayo kan ni Manong Reden. Manmanon ti tao akas kada kayo. Nagdakkel ti puso na tumulong kadagiti agkasapulan. Akas kada kami. Saan anarigat nga aramidan day tabalasang ko? No lakit di taad da Diyos iti biyag mo. Takas iti kanayon ngay bagbagak. Amin na kinaimbag. Kat nagtaod iti Diyos. Anang parswa ka na tayo. Kinapudno na. Nasursurok mo ti agbalin anasayaat. Gapo iti makitkitak kada kayo kan ni Manong Reden, tata. Taidi adda kami pailaang iti kalkalsada kanina nang agpalpalimos. Kagurak dagiti ado ti kwartana, tanagkukuspagda. Gapo iti makitkitak kada kayo. Nasursurok ti mamakawan. Kan mangawat iti tunggal kababalin ti tao. Nasayaat day talisa. Itultuloy mo lang ti kasta kababalin mo. Sigurado nga dasimbang ti pakinakam mo iti inaldaw. Tata? O sige, mapanakon itayan tilugan. Itay pa yung urayin na kajay ni Reden. Sige tata, kat agyamanak manan kada kayo. Agyamanak iti Diyos. Kasto'y latan ti taray ti biyag ko. Ada ako ni tig-igit ti kalye kan kalkalsadang agpalpalama. Awanan ti pagpiliyak, tadyak matan makabaal ng trabaho para iti bagi. Kasto'y siguron ti biyag ko, ngaging gamat hayak. Tata? Balasang ko. Kumusta kayong tata? Malagipdak ka di? Di kanto pulos malipatan. Balasang ko. Sigat muna nang limos kan. Nang tulong kanya dito higit ikali. Kumusta kayon, tata? Kastoy. Kapilitan nga palimusak latan. Diyak matan makatrabaho. Di ragbat patyan iti asid gak no. Ibaga nga aday lako ka adaga. Ha? At sino mo ngamin ti mamati. Nga dadagak nga ilakok at kastoy mati langak. Agpaiso ka di nga da ilaklako yo adaga, tata? Oo, balasang ko. Kasi ako na, awan ti mamati kanya nga dahil laklako, gapuit ti langak.
Panagkunak, matulungan kayo iti dayta. Garangam ti dagang ilaklako? Saan tata? Ngamdag iti aga mga amo mi kaninanang ko. Naayat da nga agat-gatang iti daga. Takayat da nga dagamuluan dagiti tao at tultulungan da. Nagsayat mo tandag iti amom. Wan tata, nasayat at talaga dagiti nga agama. Iso ano kayat yu? Ibagak kadakwada ti maipapan kada kayo, kanti ilaklako yu adaga. Ayan ka no tidaga nga ilaklako na, Lisa. Jakmat na damag, tata. Basta ko na nga da ilaklako na adaga. Ngam di na mailako, ta saan da apatyan nga adadaga na. Kaasimat nga rod na kasta. Wan nga rod, tata. Maasyanak kan kwa na. Tapanagkita kat na saya at matatao dayjay. Anya ti makunam, anak ko. Kaya't ko ang makita tila kay nga ibagbagam, Lisa. Barang matulungan tayo pa eh. Kanayon nga agpalama iji sentro, Manong Reden. Ngam, sigod adyak makitkita ijay. Isa panagkunak, na isaroong laang iti daytoy a lugar. Tatang, awisan tayo laangan dito eh. Sige, anak ko. Nasaysaya at pay. Takunamot ni Lisa, ngagkatang-katang ijay sentro. Nasaysaya at napasukon tayo laangan ken ni Mando ijay sentro. Tapno makaumay dito'y ayan tayo. Ket makalangabay iti presko nga angin. Ken makapangan iti sa diwa amakmakan. Sige, tatang. Kasta lang arudan taramidan tayo. Maragsakan lakit di dayjay, tata. Manong Reden. Siyak laangan ti sumurot ka ni Mang Mando amang sukon kan kuana. Iti kanain apakakit kita kan kuana nga agpalpalama. Sige, Lisa. Tapno saan amaalangan as sumurot ken ni Mando. No isulaeng ti Mang sukon kan kuana. Nagpudot ti panahon ita. Medyo maulawak pagit din. Amang ano niya pati mapasamak kanyak. Nagtalina adak pailaan ditoy. Kat saan na nakabailan ti bagik. Tata Arthur? Lisa, balasang ko. Nasayat na nakita ka, tata. Umay kayo. Kayat da kayo ama-amo dagiti amok. Anya? Nadakamat ko ngaminan kadakwada ti may papan kada kayo. Kanti ilaklako yu adaga. Interesado da. Iso akayat da kayo ama-amo. Aw-awisan da kayo iti ayanda. Agpaiso? Interesado da? Wen tata. Iso nga umay kayo. Mapantayo iti ayanda. Kadwak ti driver da. Saan nga ta nakababain ka nagdongritak? Ang no, sanda kayat ti dongrit. Di kayag da nagtata. Nasingpot dagiti aga mga amok. Sanda ka durman dagiti dongrit. Tadagita ti kayat da tultulungan kan as-asit gan. Ne, dayjaya ni Mang Mando. Agturungan ditoy. Umay kayon, tata. Tulungan kayon. Tadimot makadanon tilugan ditoy ayan yung agpalpalimos. Reden, naisaganan ti pagsasangwan tayo amakan no madamdama. Nasayat no kasta nanapasing. Sigurado ang maragsakan ti sanga iliyaw no makagteng ditoy baraw. Sabay kumaana na. Taday tamot at talaga ti kayat may kanitatang. Ti maragsakan ta sino man na makadanon dito ayan tayo. Naimbag nga raw ta. Inaladak dito idi nakiasawan dagiti anak kaw. Tagmay saak mutain. Jakmut kaya tintag subli iti ayan da mamramuna ideyta. Pinapanaw nakmutain. Nana. Kumusta da nga tamutan kini Sir Arthur? Day tatidyak mo, Nana. Tamani po diti pimanaw kami iti lugar mi. Saan kami imutan na nagsubsublipay? Awan ka din ti panggap yung agsubli ijay sigud a lugar yaw baraw.
Awan mo tan tinaskan nga aramidan mi ijay, nana. Dito'y kami matan na nakapundar ka ni tatang. Kan, ado ti rumbang nga asikasuan mi dito'y. Nagadumat nga minti ampun yu barok. May saak ditan. Ni nana pasi nga talaga. Dagitan dagitor orayon tayo, nana. Sige nga raw ta, inag-ayaban ni Simeon. Kuna na ngamin nga ayaban no sumangpet ti orayon tayo. Umay kayon, tata. Nakadanon tayon. Nagpintas meten, dito ay ayan nyo. Berde ti aglawlaw. Nagado ti mulmulaken kay kayo. Napalikmutan iti prutas ken agduduman natingi ti aglawlaw. Nagado pa iti nakabaod bakbaka ken kalding iti sanunay nga adayo. Ta matanawagan dito na nga to paset nga ayan tayo. Kuko amin dagiti amok dagita, tata. Iso nga adu kami mat at trabahador da at tinulungan da nga agtrabaho ditoy. Kasta ka di. Wan, tata. Naasam ngamin iti panagmula dagiti agama nga amo mi. Lisa, balasan ko. Anya pa ila ti kukuin nyo ditoy. Apay adi kay pa ila dumanon dita balay. Agur-urayin ti makananay dasar. Wan, tata. Umay kamin. Umay kayon, tata. Sukaditi ko na mga amom. Wan, tata. Ni Tata Simeon. Naibag na orasyo kapsad. Pagyamanan unay, tapinat ganyo ti awis mi nga umay kayo dito nanom mo. Ngayan mi. Sige. Agpakadakon. Agawid ako. Ni, apa yan, tata? Dapay gaya aramide. Sige. Insan Arthur. Ha? Agkasinsin kayo? Tata Simeon? Simeon. Insan, lukas ta. Sika talaga ni Insan Arthur. Oh, Insan. Inarakop nagmatadgat. Nagdungritak. Kababayin pa ikit din. Pasensya kan. No di ka nailasin na dagos. Barbasan ka ngaminan. Familiar ka at talaga itay nakita ka. Engem, kunak no nagbintutak lang iti ata. Kamitay nagsao ka. Nakumpirmak asikaday ta, Insan. Simeon. Lisa, kasinsin ko ni Arthur. Kasla, jak pa lang arod patsyente makitkitak ita, tata. Itay pa lang orayin da kayo. Ngam di kayo mutla umayon di tabalay. Uncle Arthur? Sika ka din agpay suday ta? Uwain. Siya baro. Uncle, kumusta kayon? Kastoy. Jagamuti sawag. Jagamuti aramidek. Iti panakakita ko malin kada kayo. Nagdakilit nagbaliwan nyo. Mabay na ko na yan, nakakita kan sumango kada kayo. Mabalin lang ko mahal. Lumnedak, iti na nagtagdara kita. Gapaw iti na lao sa bayin ko. Nakasango ka na kayo nga agama. Kakadwa! Isuninsan ko nga Arthur. Naragsak ka isa sa bayo dito yung ayan na eh. Kapsak ang tao. Naragsak ka isa sa bayo. Insan.
Napayagasan kami ang nagkit-kita iti daytoy kasinsin ko. Kaya't ko, noan niya titrato yo kada kami kiniriden nga agama. Kasta kumamat ti panang respeto ken panang trato yo ken kuana. Alagaruten, mangantayon kakadwa. Insan, mangantayo pa'y. Amo ka na banog kayo ang nagbiyahe ngay may dito'y ayan mi. Simeon. Uncle Arthur, ato iti kanan nyo. Nangyiga kung dito ayan nyo, tapno saan kayo na marigatan na tumakdar amapan itayan timakan. Agyaman ako unay. Kanakan. Kastagayam tinagbambanagan ti biyagyo ken ni Romana, insan. Basol ko matlaing ti amin, insan. Nanagbalatag amin kanyak, dagiti. Agkakadakas nga, nararamid ko, iti kalabas. Di kinakuspag ko, di kinahangatok, di kinagamrod ko. Di kinalain ko nga agbabay ken amin na kinadakas nga nalaramid ko. Insan. Ita baliktadan di amin. Na kayo itan ken ni redante na pintas ti biyag na. Nasalunat kayo nga agpadpada. Sana kaskanyak sana na makapagna no awan di sarukod ko. Awan na pulos di sanikwak. Awanan di gagayam ko. Kaguradak matanda iti kakabagyan ta. Gapo matla iti madi nga impakpakitak. Naimbaggarod ka na kayo nga agamata. Nasaya at latati panakilangan nyo kanya. Ang ora Di yun panunutan tinapalabas, Uncle. Tinapatid kat nagkikita tayo manen. Uwadinsan, nanyaman lang iti madya na pasama ka tinapalabas. Intanam minday ta ken ni Reden itilipat. Mga baruanan tayo, insan. Simeon, Reden. Nakarkaro na mababay nakikita kada kayo. Uncle? Saan mi nagatagan ti daga ngay laklako? Nga iso di ginagaram dito insan. Ha? Tulungan da kalangan ang makabangon manen. Basta di mo nilaklako ti dagam. Tapno at dalat ti mabati asan ikwam. Talaga dyaho nila ako ti daga ilaklakok. Isubli kon kada kayo insan Simeon. Kaden. Ha? Anya ti kayat mo asawen? Ti daga ilakok kuma. Hagat ti dagayo nga insaldayo idi kanya nga inagumag. Anya? Insan Arthur. Mabay na una yan. Kada kayo. Isu nga, isublik matlain na dyan taga kada kayo. Ulitek manente, agkid daw kada kayo iti papamakawaan. Uncle, tangay ipatawid ko maidin ni tatang kanyak na dyan adaga. Iso asya akong desisyon. Saan yun nga isublik kada kami da dyan adaga? Takukwa yun, Uncle. Anya? Saan yun na pagkadkadahan, Uncle Arthur? Tangay saan nyo matla ang masukay, kan awan ti mayat amang sukay para kada kayo. Mangibaw na kadagiti kakaduami dito at trabahador, tasukayan da, Uncle. Kat makaammo kayo namang tad itibingay da no pa nag-aapit. Uray no day tala ang ti maaramidan mi para kada kayo.
Ay, nagsayat kayo matin nga agama. Awan pa malagip ko na sayat nga. Inararamid ko kada kayo. Hanggang pasiglantag kinambag si ipagpakita yung kanyak. Agkasinsintain San Arthur. Tinulungak ti sabali a tao. Sigakit din akadaraak ti saan mi atulungan. No tumulong tayo, awan ti rumbeng nga idadaduma tayo. Tabilin mo ti apo kada tayo. Ngayatin tayo ti pada tayo a tao. Akas, iti panagayat tayo, iti bagi tayo. Kumusta kayon? Kalpasan ti panagpapaagas kan panagpatpaterapiyo? Kastoy kanakan. Kasmangig mo iti panagsaok, saan ako na marigatan ni agsao. Kan saan ako na marigatan amag na. Makapaayat, tadanag na ante amin, Uncle. Gapo, ititulong yung kanyak nga agama kanakan. Iso asimaya atan ti kasasad ko. Saan, Uncle? Gapo ititulong ti Diyos. Tawan mo ti maaramidan mi a tao. No sana gapo ititulong ken asi ti namarswa. Kanakan. Tunggal agyaman tayo kadagiti parabor kada tayo. Umuna pagyamanan tayo ti namarswa, Uncle. Tawan ti maaramidan ti tao. No sana gapo iti Diyos anang paadday ti amin. Wen, kanakan. Agyaman ako na iti Diyos. Tay tilikodan ti amin kat kinasyan naklata. Kat si bibiyagak ngaging gayta. Sino nga tatikunada amang sarungkar kanyak diti pagpaludan? Nabayagan ang nakabalod ak. Ngam italabanan nga damang sarungkar kanyak. Ramona? Arturo? Arturo? Kunak no nalipatan na kun. Kunak no din akon kayat na makita apulos. Apay kay dinasaan. Katsak ti makagapo no aping ardakan iti pagpaludan. Ngaging gayta. Arturo. Pakawalan na kadagi pinagbasulat kan ka, Ramona. No sana kumaragbalin at dakas nga asawa, saan ka kumamot ang nakapatay? Kat saan ka kumamot nabalod ngaging gayta? Saan lasi ka tinagbindot? Uray siyak. Ado man tinagbindot hak. Ado tinapasama kanyak. Iso sa anak-anak ko umay diti pagbaludan. Arthur. Napadalsak ti amin na rigat. Kalpasanday di pa naka-atake. Idi napaltugang ni Pia. No, sana gapoy di tulong na rin din anak ka kan Insan Simeon. Nalabit, jak pala kabalhan ti bang sarungkar kan ka di pagbaludan. Ate Ramona, kumusta kayon? Riden. Kumusta kan? Simeon. Siguro takmatap no makita kayo, Ma'am Ramona. Pasing. Sinarungkaran daklat na. Nga uray no. No. Nagbalin kayo nga amok, ma'am. Iso saan kayon to amalipatan apulaos? Maragsakan kami. Makakita kan ka anakaradkad. Diyak amuti sa wag. Iti pa nakakita ka na kayo. Babae na kunay. Da kayo ang kinuskus pagak. Da kayo pa'y tinagsarungkar kanyak. Idinto ta dagiti gagayam ko akanayon akaduak idi addaan kami pa'y. Saan da kapulos at inalyaw? Idi na ibaludak nga aging gayta. Auntie? Nag-iimbag kayo at ang tao.
Ti Diyos ti naimbag, Romana. No saan aga po iti kinaimbag ti Diyos nga ulidan tayo. Saan mi kumamit ang nasurutan ti dalan. Nagturong di ti pagbalutan. Tapno sa rungkaran da ka. Simeon, Insan, Simeon. nagkasat kayo unay iti anak mo. Ta nagbaliwan ti biyagyo. Idinto tada kami. Kat pasig a kinamalas ti dimtang kada kami. Iso anak amaludak kaging kaita. Nagbindot ka, Romana. Di kagsawi ti kasta. Di mo sawe na kinamalas ti dimteng kada kayo. Simeon, Di ta makita. Ken mapanagnakan tayo. Nga awan ti daddaduma ti namarswa. Tami na tao, kayat na mapasayaat. Ikanalatay ti gundaway ngagbaliw. Ket surutin natin na imbag adana. Insan, Simeon. Kayat na kayo at tagikwain ti Diablo. Babayan iti panangiparik na iti imnas ti adda kwartana. Ti adda babae na. Kaya't na talikodan nyo ti kinaimbag. Kayat tinamarswa asurutin nyo. Kaya't na adidyosin nyo ti kwartayo. Ti kinabag na nyo. Aging ga madadael kayo. Ket malipatan nyo ti agdayaw. Itinang parswa kada kayo. Arumbeng apagtamudan nyo. Simeon, Ti amo ti Diablo ket nangabaken. Idi na idagel kayo. Idi na po kaw amin nga adda kada kayo. Gapumat lang iti kinadakes nga impluensya na iti tao. Ngam di na amo. Akabaylan nga aramaten dayta ti Diyos. Tapno agsubli ti tao nga agdayaw. Kaya nagtamid kenkwana. Insan. Iso ang nagasad kayo insan aktor. Romana, nanapukaw yumaan ti kinabaknang ni tirabaw ti daga. Nasurutan yung matidalan ti kinalintek. Ngagsubli iti namarswa. Tadayta ti kinabaknang. Adin tupulos mapukaw. Kaya maagaw ti asinaman. Gusto ka, Insan. Laglagi pa tayo akanayon. Ti Diyos, oray na tanok ken na nga to. Taliyawan na, wano padayawan na dagiti nano mo, ken nababa. Awan ti rumbeng ngay tangsit tayo. Tawan met ti makuna ako kwa tayo di ti rabaw ti daga. Tamabalin ang mapukaw iti apagdarikmat dagiti itang tangsit dagiti addaan. Diyak mo ti sarita kadagiti balikas kay inyembat mo, Simeon. Taos to amin. Awan tinasaya at apagtungpalan tinangato ka natangsit. Isugagyaman ako na iti Diyos. Tasi mamulaga takpay lang aging gaita. Katanda pa'y tigundaway kung agtamad. Kanagdayaw iti punpuno a Diyos. Ti Diyos, anaasi, kan managayat kadagiti parswana. Kan sisasagana amangawat kadagiti anak na. Ngagsubli kan ko na. Uwan, Insan, Simeon. Isu nga gyaman kami una iti Diyos, iti kasisin nga impay na akaskan ka. Da kayo nga gamati naramat na nga instrumento. Tapno manukatan, dagiti sana makakita amat matami. Kat makita mo iti kinaimbag tinamarswa. Agyaman kami una iti Diyos. Dagiti Salmo Kapitulo 138 iti bersikulo may kanem. Nupay natanok unay ti Apo, padayawan na dagiti nanumo, ket saan amalemmengan dagiti natangsit at tao. Umuna a Korinto Kapitulo umuna iti bersikulo 27 ngagingga iti 29.
Nudikat pinili ti Dios dagiti bambanag a minamaag ti lubong. Tapno babainan na dagiti mamasirib, ket dagiti banbanag a nakapoy ti lubong, pinili ti Dios tapno babainan na dagiti napigsa. Ket dagiti banbanag ti lubong nga awan kapaypayanda, kan dagiti umsi pinili ti Dios, kan dagiti banag adipay timmaod, tapno pukawen na dagiti addaan, tapno awan tagpasindayag alasag iti imatang ti Dios. Ditan gagayam, tinaggibusan ti maysa pay pakasritan na tampok ditoy. Pagsarmingan. Sound effects kan musika. JR. Manipod iti pluma kan iti direksyon ni Jovito Pais. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Pagsarmingan. Thank you so much, kadrama! No magustuhan nyo dagiti dramas tayo, like, share, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!